Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Let's see together a French song. So this one is called Maman les petits bateaux. Maman les petits bateaux. It's a story, a song for the small children. This song dates back, so apparently they say, well, it's from 1891. Okay. It's also very popular among small children. I want to see if there is anything here. It's popular, yeah, and it's a little bit funny. It's It's kind of a fun song. Let's have a look. Yeah. Okay. Let's have a look a little bit at the song. Not sure. Well, yeah, we'll look at the whole song and then we'll just sing the first because it's short. It's short, so we can do all of it. Okay. Tac, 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 et tac. Okay. Maman, les petits bateaux. Maman, mother, les petits bateaux. The small boats. D'accord. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau. That go on the water. Sur la tête. Sur l'eau. Ont-ils des jambes? Ont-ils? Do they have? Do they have legs? Ont-ils des jambes? Ont-ils des jambes? Do they have legs? Mais non, mon gros bêta. But no. My fat stupid. Mon gros bêta. Bêta means like it's a... Usually the mother will say this to their children. Ah, allez, bêta. It means bet. Bet means stupid. Bet. And it's bêta. It's in a nice way. Mais non, mon gros bêta. But no, my little stupid. Hein, bêta. Okay. S'ils en avaient, ils marcheraient. If they had some legs, they would walk. If the boats had some legs, they would walk. And the child asked his mother, Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils une âme? So, mother, the small boat that go on the water, do they have a soul? Une âme, a soul. Mais non, mon gros bêta, but no, my little stupid. S'ils en avaient, ils n'avanceraient pas. If they had a soul, they wouldn't go forward. They wouldn't move forward. Okay. Va quand tu seras grand. Tu feras le tour du monde pour l'été. So when you will be older, I think they didn't post all the words. So then the mother tell him, quand tu seras grand, when you will be big, you will go around the world. You will fight, pour lutter ardemment, pour lutter vaillamment contre le vent. You will fight bravely the sea, the wind and the sea, you know. Oh yeah. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Okay, let's repeat together anyway the song. Okay, let's repeat together the song. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. So if they had some legs, they would walk. Okay. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils une âme? Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils une âme? Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils une âme? Mais oui, mon gros bêta, s'ils n'en avaient pas, ils n'avanceraient pas. Mais oui, mon gros bêta, s'ils n'en avaient pas, ils n'avanceraient pas. Mais oui, mon gros bêta, s'ils n'en avaient pas, ils n'avanceraient pas. Okay, so here, do they have a soul? Une âme, a soul. Say, yes, if they didn't have any, they wouldn't move forward. Va quand tu seras grand,
Tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. Ok. Va quand tu seras grand. Va quand tu seras grand. Tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. Va quand tu seras grand. Tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. So here, let me ask you a few sentences, a few words from... So how do you say the small boat? The small boat, a few sentences. Small boats. Les petits bateaux. Do they have some feet? Do they have some feet? Ont-ils... Do they have some legs? Some legs. Ont-ils des jambes? Les petits bateaux... Ont-ils des jambes? Do they have a soul? Do they have a soul? Ont-ils une âme? Ont-ils une âme? Ah, my stupid, stupid. But no, stupid. Mais non, mon gros bêta. Ou mais non, gros bêta. Hein. Bête. Hein. Mais non, gros bêta. Ok. Let's sing it with this. It's more fun. Hein. Ok. Huh? Yeah, it's different here. Okay, never mind. Let's sing it. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non. I missed it. Wait. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Quand... This one I didn't sing because we didn't see it together. So let's... what you can see is va quand tu seras grand, tu feras le tour du monde. Usually this one, okay? Let's do it one more time, but I will do it with this one. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Va quand tu seras grand, tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. You know, it's the mother who talks to her son and he asks question, you know, because little children, they will ask question. And then she say, yeah, when you will be big, you will be a hero. You will be a hero. You will go around the world. You will fight the wind. You will fight the sea. You will be a hero. You know, the parents, they always imagine their son will be some kind of hero. Okay, so let's do it again. Va... Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Va quand tu seras grand, tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. Let's do it one more time. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Va quand tu seras grand, tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. It's a bit difficult. I'm not good at singing. Let's do it again, because you need to remember the song. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta, s'ils en avaient, ils marcheraient. Va quand tu seras grand, tu feras le tour du monde pour lutter vaillamment contre le vent et la mer. Ok. Donc très bien, hein, très bien. Ah ouais, there was this one also. Mais non, mon gros bêta. Non. Okay. Let me leave you and try to practice and try to remember at least this one.
This one you need to remember. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau ont-ils des jambes? Mais non, mon gros bêta. S'ils en avaient, ils marcheraient. Mais non, mon gros bêta. Hein. Oh, there's this one. Hein. Ah, mais s'ils n'en avaient pas, ils ne marcheraient pas. Mais oui, mon gros bêta. S'ils n'en avaient pas, ils ne marcheraient pas. Okay. So there's two. Do they have some legs? But yes, of course they have some legs. If they didn't have legs, they cannot work the boat. So there's also this one. Okay. Bon, à bientôt les amis.